Lasi neli hedi monit aphan puver hedi, la so-arlo atum oso aphili ahut photo chepost po, Facebook along upload chok. Chiklo jonni lo, chiklo jonthom lo, ma chiklo jonerkep lo pu lason chetokpo, upload chokchok titi. Nangtum isi alam, bor kelong ahormu ke rat athengno chepaklang nang ahormu kali, bor ahormu ke. Mo mane nangchonghu pipondet pulote nangli chihumridun thekji lang ma. Ser ahormu, bor kelong ahormu ke chepaklangre nangphan nangli. Lason thakthaksi oso aphili ahut isi abor, Arnam nangkepi abor. Oso aphili ahut nanglitum photo chepost, Facebook along che-upload po, chepaklangpo. Isi alam pen ke langmeme-o ke kali lahai. Si morjat meme. Nangcheklemar atum ta doji, nanglokhai aron ta doji. Aphrang pen hisap dam pulote non ke la komvit ano ho. Aphu ke kangcho kali, aphu avepin non atum. Kacharli non atum ongnai nai lo. Aphu arlo kamatha mate aphu thangta ave. Angnotin ta, angnotin asarpimar ta pinan dolo pulote, pinan, mane pinan dolo ahem chedunlo pulote, akai dingpi mo sar-u sarhang apor ahut nangkerap nang mate nangke-ora nang pu aphan ke asomar majok, asarpimar ta aso kechopathelo, asomar chibilo. Lale osomar longlo pura aning cheparonglo pusita, aning cheparong pu pen Facebook along oso aphili ahut video bonai mate kopiloma lason apok chephoroi retpo, video selampo apinan pen. Lason keme-o kali. Isi bor monit Arnam nangkepi abor nangtum kerim thekthe atum. Facebook along ke angnotin amonit si ade angtur keme keheno do-o. Ajahak atum nang-erodun dopo, ajahak atum nangsorsadun dopo. Main abang ke lahenlo, kasorsa morsa jongsi do pulote oso aphili ahut jongsi nangtam kelongji kejok kelong, nangliphan nangsorsa nangmorsa pulote nangli somar, ante la nangli chopathe oso, aso oso apok ahut jongsi nangli tam kelong, komatne ke nangsorsadun, komatne ke nang-erodun dopo. Setame nangkesorsadun jongsi nangnongno hirjuno, meheno dak hirjuno nang jongsi longrong pulote, laso hirjuno ke laso oso along mo nangkopai. Mesen ne mesen lo mo heno dak the nangtum kopai lo lake. Lasi neli puver, Facebook along hedi, oso aphili ahut photo chepost ri lapen video chobonai ri pu neli kedamtang ahut ta neli puver. Non langtha laso video along neli tarpon ang mati di comment he, langpontha he. Lake ini lo lake alangli ke. Ini si alangli aning cheparonglo, isi inut atam kelongpon-etlo dak penta. Komatne ke comment along pipe setame aning arlo pen mane chethan chethan pen kangton atum ta dopo. Laso arloso la-an aphu ave, la-an keheno pu. Komatne mane ke pu abang dopo. Lason aphoto kechepost mate lason. Heno, ne puverlo heno lahai. Nangli somar jongsi mo oso jotmo-et, oso mahang thek-et, la-an ma nangtum video bonai ta thangthe. La-an abang ke isi abor nangkepi, isi abor kerim long, isi Arnam abor nangkepi apot lake li ining cheparong mi la-an abang ke. Matha damnon, inut oso kelonglok mane oso do, la itum chor iru pen oso kelong te itum ning cheparong nangke, ning kecheparong nangke kenangsot. Ajahak atum asomar kave atum dovit. Ajahak atum asomar ave. Ningkan 10 kali, ningkan 20 kali. Sar-eng sar-ru anta dodolo asomar chepave. Mane asomar avedet, aso avedet atum do. Halahai atum pen matha dam pulote nangtum matha damtha. Oso apok nangtum video bonai ret, video chepost ret. Nangli so aphan chinghon he ma? Nangli so aphan chinghon do pulote oso apok ahut nangtum video selam rinon lapen video Chipost ri non la oso poka. Pini pini video selam tame tame la oso ajoine pen la nangli pok arlo kedo oso ajoine pen video selam ri lapen photo chipost ri. Nangtum aphan hirjuno nangpi atum do-oji ba hirjume nangpi atum do-oji. Hirjume nangpidun atum abangke mesenlo, hirjuno nangpidun atum omnak pulote lake kehenolo. Mo nangli sungkrungji, oso amahang kethek ahut mo nangli sungkrung dahai. Lasi nanglitum Facebook along ke lahai a-photo a-video chipost deri. Neli nangphan nangthanverlo. Post ri, isi arnam nangpi abor ke lahai osomar rong ro kejui ahormu kali lake. Akaprek kaprek a-video bonai tame, kaprek kaprek alam arjan selam tame, setame la oso aphili ahut video majok ta selam deri de. Jinso meme, ajahak a-osomar ke ari he avedet, ajahak a-osomar ke akeng avedet, ajahak a-osomar ke angho ave cherap pring, sonda do-o, ari akeng jutlet, lason ta do-o, lake inut ahirjuno kelong atumlo lake. Lasi lason mo nanglitum akai along nanglitum ahem osomar lason avedet nangji aphan anuttin ta. Lasi lason photo video chibonai deri, oso pok aphili ahut video si bonai deri. Kedamtang sarsar atum nangkethan alam akam chemanghu ri, chetingni ri. Aphrang phrang ahut ke bang chethan, sarpi buri atum chethan. Oso aphili ahut ke hong ta bar longle. Non e bar longle kali, hithi kulat ta juijam. Oso pok si juijam. Hithi kulat ke aphi alam lo. Facebook along si juilun lo non e oso pok. Mane lasi cheting bai thurong lo oso pok kelong, oso aphili a-video photo lahai si nangche-viral thurong. Ili ke Karbi ho. Bang akhei kali, lasi ili Karbi atum ke sapso do nangji bang akhei ason ra. Ason ilitum ke chematha cheni. Nang Karbi akhei atum ke kachetherak do. Sapso kachetherak chet do ili Karbi akhei atum ke. Bang akhei atum ke kopiloma kurhian ta che-enlo lapen, oh, sorry. Bang akhei atum ke kurhi jan pupe jat pupe latum ke chepachor cheparu me-et. Ili Karbi akhei atum ke kurphong angbong pen ke kurphli anpar kurim no. La chematha no. Laso ajoine si kur isi abang emethang lo, kurphli abang ke lake dolo, edon erap lo. Edon atum lo. Lasi la kurphong angbong pen ke kurphli ke methang lo, kurphli ke lake dolo, ladak keron kebak dolo, mane ke-ong dopo, mane ke elok dopo, ini dopo, lason dolo he, lalo lasi. Chematha nangji, ichikle do, ingjir, ichikle mar do, bailok hai do, lason lahai chematha nangji, lasi oso aphili ahut video selam deri. Jinso meme jo lason a-video lason a-comment pidundun jo monit jo. Ajahak le comment pidundelo ta aning arlo pen kachington do-oji jo, lason ason a-order ave lason son pu bang chipu atum do-oji. Lasi chere chet non don mali atum. Mo oso aphili ahut mo amahang kethek ahut siksak re na pu aphansi neli ke laso alam arjan nangbujaidun. Lapen mo neliphan ke non nangmathaji mene, seta ne ke non alam le nangtumphan nangbujai kali.